Tobpinai ku ngaavi', i pambasaan i noongou tokou i mantad Abal Tavasi do tadau diti kokomoi do songuhun o monginginsada' minomukot om nakaanu do mogikavo-kavo o sada' do nopukot. I simple do pongertian tokou nopo nga' iti nopo pukot nga' pomogunan, om iti nopo, i nopo sada' do naanu nga' i tuhun doid pomogunan. Om doid pomogunan nopo diti nga' ogumu' gia iti tuhun, mogisusuvai o bangsa, mogisusuvai o kotumbazaan, om ogumu' po kopigisusuvai ngaavi' tuhun doid pomogunan. Om ingkaa nogi panabazangan, doid panabazangan dotokou nga' mogisusuvai o tuhun koikot, mogisusuvai o kategori do tulun o koikot, nga' iso i o kotumbazaan dotokou. Id suang do kasambaan do tadau diti, anangan i Father do popokongsi montok diozu iso mantad diti grup do kotinimungan do susumbayang do panabazangan dotokou, i sumonu ohivan tokou o fungsi toi ko peranan do grup diti. Om grup nopo komozon di Father diti nga' youth, komuhakan. Nokuo tu' moboos di Father montok do komuhakan, sabap nopo nga' nung i program dotokou doid Archdiocese of Kota Kinabalu, Diocese of Sandakan, Diocese of Keningau, totopot nopo daa kozo do minggu diti nga' kivaa iti program Sabah Youth Day doid Limpahau om Papar. Jadi otumbazaan nogi Father do hamin, ogumu' do komuhakan dotokou pingampai diti kasambaan diti. Om okon nopo ko' komuhakan nga' montok nogi toinsanan dotokou i kaamung doid kasambaan do timpu diti. Tu' komuhakan nopo gia nga' okon, kivaa iti grup do komuhakan di panabazangan dotokou nga' nung aiso dotokou monokodung di grup diti nga' isido nga' jadi we are one body. Miagal di noboos doid Katekismus do panabazangan do Katolik, insan tokou panabazangan. Panabazangan nopo nga' okon ko' bangunan, nga' panabazangan nopo nga' ondomon tokou iti, panabazangan nopo nga' the people of God, the temple of the Holy Spirit, and the body of Christ. Om isai iti, isai o people of God, isai the body of Christ, isai o temple of the Holy Spirit, zi tokou. Oinsanan tokou nga' montok do i kasambaan do timpu diti, i minggu diti, miagal di noboos di Father diti nu, tu' anangan i Father do popokongsi khas montok do komuhakan, tu' mulong pia do ai subai di lima, au najadi do toun diti, nga' semangat dot ai subai di lima tokou nopo komuhakan ngaavi' nga' kakal tokou i. Okon ko' ai subai di lima tidak jadi dan hubungan kita dengan Tuhan terputus. Bagi Father semakin kuat. Apa yang berlaku di dunia ini sekarang ini, COVID-19 ini menguatkan iman kita, kepercayaan kita kepada Tuhan untuk kekal bersama dengan Dia. Om i pambasaan i noongou tokou, iti nopo nga' toput toi ko' nung ondom tokou i pambasaan di minggu di nakatalib, pembacaan ini adalah sebahagian daripada pembacaan yang telah kita dengar pada hari Minggu yang lalu. Dan pada hari Minggu yang lalu, kita mendengar tentang dua perumpamaan sebelum perumpamaan yang kita dengar pada hari ini. Dua perumpamaan, iaitu seorang mencari benda yang paling berharga dan dia menjumpai. Dan perumpamaan kedua, seorang mencari butiza i apagon hogo om nokito disido i. Songian nopo do nokito iti butiza do apagon hogo toi ko' benda yang paling berharga ini, orang tersebut menjual semua yang dia ada dan dia membeli benda tersebut. Om ino po minggu nakatalib nga' pinokongsi di Father do ino po butiza di apagon hogo toi ko' i benda yang paling berharga itu adalah Yesus yang kita cari. Nga' baino montok komulakan, kita kasi terbalik dia. Pearls ataupun butiza, om iti i apagon hogo di benda yang paling berharga yang dia telah jumpai adalah para belia. Kamu adalah mutiara. Kamu adalah barang yang paling berharga yang telah dijumpai oleh Tuhan. Dan apabila Tuhan menjumpai kamu, Tuhan melakukan sesuatu. Nung onom diozu id songian i Jesus do nakapapak di salib, kivaa iti two last words of Jesus. Om ino po words di Jesus do koonom nga ka di Jesus, "Finish." Navi no, nasalasai no. Nu di komozon di, komozon nopo nga utang lunas dibayar. Dosa, apabila kita berdosa, kita berhutang dengan Tuhan. Orang pertama, Adam dan Hawa berdosa, berhutang dengan Tuhan dan harus dibayar. Siapa yang membayar hutang ini? Yesus di kayu salib. Ino pogi tu' i gali boos di Father Tino tu', kita adalah pearls, kita adalah mutiara yang dijumpai oleh Tuhan. Dan apabila Tuhan menjumpai kita, Dia menjaga kita, Dia miliki kita. Macam Dia memiliki kita, Dia bayar hutang yang kita ada. Bagaimana Dia membayar? Dia mati di kayu salib. Dan Dia mati sekali sahaja untuk setiap kita. Dari tapi di ko ngavi, lobi montok ko komulakan, komohingan lagi ngavi, om isai nopo i poingampai di kosombaan diti, kada no monongkotohuod di Kinoingan. Tu' nokito tokou di Kinoingan, Yesus telah menjumpai kita dan kita ini adalah mutiara yang paling berharga, simply sebab kita ini adalah anak-anak Tuhan. Tanganak tokou di Kinoingan, om ino pogi tu' ginompi tokou di Kinoingan do tumilombus do papapanau do kalaja di Kinoingan diti. Om tovi no tobpinai ku ngavi id kosombaan diti. Tema nopo do SYD, Sabah Youth Day do toun diti daa, harap-harap toun tiso, apapasi iti pomogunan dotokou, om kotilombus tokou iti program do panambazangan, om nogi montok do komulakan do tohu do diocese diti, Kota Kinabalu, Sandakan om Keningau. Tema nopo do nopili nga, "Aku ini hamba Tuhan. Terjadilah padaku menurut perkataanmu." Om id suang kosombaan diti, anangan ni Father do menjemput setiap kamu. Apabila kita melihat Yesus di monstran ini, di Blessed Sacrament ini, mari kita bagi tahu Yesus. Mari kita ulang-ulang perkataan ini, kita bagi tahu Tuhan bahawa kita ini adalah hamba Tuhan. Kalau saya hamba Tuhan, saya harus mendengar perintah Tuhan. Dan kalau kita taat, kalau kita mengetahui kita punya identiti, bahwa kita ini adalah anak-anak Tuhan, sudah tentu apa sahaja yang dikatakan oleh Tuhan, kita akan turuti. Ino pogi tobpinai ku ngavi, insan po vagu, Father ulangi, apabila kita melihat Yesus di monstran ini, Yesus hadir bersama dengan kita di dalam penyembahan ini, mari kita ulangi perkataan ini di dalam setiap hati, lubuk hati kita, seperti yang dikatakan oleh Bonda Maria, "Aku ini hamba Tuhan, terjadilah padaku menurut perkataanmu."